Alhamdulillah jamaah sekalian, kalian kibat teuk sate langsung ju dayah keunoe beusama. Luar biasa. Seunang that waroe saboh kaméng teuh kata dah. Oh, masya Allah. Semoga mudah rezeki mandum-mandum, beuh. Amin. Jadi nyoe dayah free mandum ni, tu bak sate free. Gratis semua biaya, gratis makan, gratis minum, gratis kitab, jak udah rupiah bandum. Oh, hai. Keudroe dilèe, keudroe dilèe, ya. Nyoe langsung keu gurèe lé, peuempat gurèe. Alhamdulillah. والكون يردد آمينا. رحل الصديق عن Dah, nanti tadi kita nyoe malam nyoe sate. 100%, masya Allah, ya, ni kalau, oh, langsung buat keudroe alat sate. Luar biasa, masya Allah, kita tahan, kalau.